Ga̱a̱c ga̱a̱c jakä ca ku juuc ni buɔ̱ny luɔl. Ga̱a̱c man plɛŋ ŋui̱n ni jɛ lɔ ja̱ wak ki̱n di̱i̱t nuɔ̱ɔ̱ri ga̱a̱c. Yec. Gini man plɛŋ wa cuɔl biɛl ni. Lal kɔn bɛ. Yɛn kop a duɔ̱ɔ̱n kop cian ɛn. Liɛth mi yat. Kop go̱rä thil ram bi cam yɔ. Ɔ bia cam ni man plɛŋ mɛ. Cɔl. Kɛ di man plɛŋ. Kop jɛ. Ɛ? Min mic dɔŋ kan. Tay dɔɔr yɛn kueth mɛ dee man ni. Man plɛŋ cian yɛn pan. Cuŋ na cuŋ. Man plɛŋ ni kɛn yɛn pan. Ɛn täämɛ cäŋ ni mɔ yɛn ni kɛ yɛn kua̱r ɔ. Kɔŋ Patom aŋgɔ. Gat Patom. Gat Patom ja piny. Yɛn ɔ. Duŋ man plɛɛk ɛn ɛmɛ ɣöö di naŋ nhiamdan. Cäŋ kɔn dee män kɔn kɔn dhol. Luɛl. Luɛl ni. Luɛl jay rɔ, duɔr ca riɛk ni mɛ. Ɛm ba ku tok gal ciɛk ni jɛn. Kä dhok ni yio̱o̱kɛ. Kä jɛ lät kä UNHCR. Ɛ la kuëth gueny. A kamɛ jɛ kuëth yiti. Duŋ man plɛɛn bɛ ba yɛ kɛ na. Doctor nɛy dia päl gat kiɛ di ben kä duŋ bɛ. Doctor ɛn di ben kä nɛy thiäŋ ni yin ɛ nɛy. Doctor ben. Doctor biɛl ben.